المتفضل باسط اليدين بالعافية، صاحب المواهب السنية، باسط يديه بالغدو والعشية، اختارنا فجعلنا من خيار البرية، وأسأله سبحانه وتعالى أن يميتنا على حب خير البرية، وأن يسقينا من يديه شربة هنية. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الحبيب المحبوب، كل القلوب والأفئدة والأعين تترقبه وتتابعه في يوم القيامة. فاللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم، والبسنا به تاج الكرامة ولا تلبسنا ثوب الندامة. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Habib starts saying, all praise belongs to Allah, the giver, the one who is very generous in giving. With open hands he gives, and that he has chosen us to be from the ummah of the chosen one. And he said that we ask Allah that we die in the love of the Prophet ﷺ, and that we should drink from his hands. And then he sends salutations on the beloved of all hearts, the Prophet ﷺ, the one whom on the day of judgment people will be following, will be seeing him on the day of judgment. And we ask Allah that he should put on us the crown of generosity and not the thobe of regret. وفي نرحب بالترجمة الجديد أخونا محمد طارق بارك الله فيه، ونيابة عن أخونا أحمد في استراليا، نسأل الله عز وجل أن يوفقهم جميعا إن شاء الله تعالى لما يحبه ويرضاه، وأسأله سبحانه وتعالى أن يرحم كذلك الحاج عبد السلام طيبة. نقرأ إلى روح الفاتحة إن شاء الله، وإلى موات المسلمين الفاتحة. وصلنا عند قول الإمام الغزالي رحمه الله تعالى في كتابه منهاج العابدين فيما يتحدث عن العائق الثاني من عقبة العوائق التي تعوقك عن الوصول إلى ربك سبحانه وتعالى، وهم عائقة الخلق والاختلاط بالناس يحتاج إليه الإنسان وله ضوابط. وساداتنا ومشايخنا أخبرونا أن ممكن أن الإنسان مع اختلاطه بالناس وهو في عين الخلوة مع الله، أنت تكون في مجتمع مع ناس 1,000,000 شخص أو 1000 أو أقل، في ظاهرك أنت مع ملأ، ولكن في الحقيقة أنت مع المولى، مع الواحد. يمكن ذلك، حتى قال مما كان يقوله شيخنا حفظه الله تعالى، يقول أو في معنى كلامه: جلواتنا خلوات تتربى في الجلوة كما تتربى في الخلوة. فهمت؟ وإذا كان الأمر يوصلك إلى أنك تكون مع الله حتى وأنت في وسط الناس وانغماس في الدنيا، إن هذا لشيء عجيب. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا إياكم. Habib then says, we reach the second hurdle which Imam al-Ghazali mentions, and that's the hurdle of creation of people and mixing with people. This is something that is needed, but it has some conditions. He said that some of our scholars have said that it may be that you could be in of a lot of people, but at the same time you can be in seclusion with Allah. While you're in that state with the people, you're still in seclusion with Allah.
he mentioned that one of our sheikhs said, may Allah preserve him, along the meaning of which he said was that when we are with people, that's our seclusion. And then he said, if that is your state, that even when you're with people, you're still secluded with Allah, you're still in isolation with Allah, then that is a very great state. And we ask Allah that He gives us all the state. يقول طبعا هنا الإمام الغزالي يتحدث عن زمن ويتحدث عن زمن مشايخه، وكان كل واحد منهم يقول والله الذي لا إله إلا هو لقد حلت العزلة في هذا الزمان. هذا زمان من؟ ما قبل الإمام الغزالي رحمه الله تعالى. ثم نفسه الإمام الغزالي يقول قلت أنا أي الإمام الغزالي ولئن حلت في زمانه ففي زماننا هذا وجبت وافترضت، وشرحنا هذا سابقا. سبحان الله. وفي زماننا هذا صارنا في خلوة، لأنه أو تلاحظك الاختلاط مع الناس حتى في أجهزتنا هذه التي كل واحد منكم يحملها معه، فيحمله شبكات للتواصل والفيسبوك والتويتر وغيرها واتساب إلى آخرها. هذه كلها عبارة عن قواطع تقطعك عن الحق سبحانه وتعالى. فإن كنت تريد أن تكون في خلوة فأبعد هذه الأجهزة وعش ساعة مع الله فعلا، بحيث أن تنقطع عن كل العوائد عنه، لأن هذه الساعة مع الله سبحانه وتعالى هل تعلم أنه يفرغها لك؟ هو قال سبحانه وتعالى سنفرغ لكم أيها الثقلان. هو لا يشغله شاغل، لكن إكراما لك أنه يفرغ لك وأنه ينتظرك سبحانه وتعالى. فلا تفوت على نفسك هذا الخير الكبير. يا ربي وفقنا لما تحب وترضى. Habib mentions that Imam al-Ghazali is referring to his time and the time before his, that it was very difficult at that time to attain this state of seclusion and isolation with Allah in the midst of people. But at our time it's even more difficult because the means of distraction, the means of being involved with people are more. For instance, like we have today all these social networks like Facebook on our mobile phones that continuously connect us to other people, so it has become more difficult for us to find seclusion with Allah. So if we want that state, then we have to put away our Facebook and then spend 1 hour with no one except Allah. And this is a great thing to do. And you should remember, even when you do this, you should put this in mind, that it is Allah who put that hour for you. It is out of His generosity that He allowed you to spend that 1 hour with Him, and that He is waiting for you. And then he prayed that may Allah grant all this. الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من كتاب منهاج العابدين للإمام أبي حامد الغزالي رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبكم في الدارين، إلى أن قال: وعن سفيان أيضا أنه كتب إلى عباد الخواص رحمهما الله تعالى: أما بعد، فإنك في زمان كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم يتعوذون بالله من أن يدركوه فيما بلغنا، ولهم من العلم ما ليس لنا، فكيف بنا حين أدركناه على قلة علم وقلة صبر وقلة أعوان خير وكدر من الدنيا وفساد من الناس. فعليك بالأمر الأول، وعليك بالعزلة وترك الجدل وترك مخالطة الناس، فإن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال في العزلة راحة من خلطاء السوء. وفي مثل هذا قيل: هذا الزمان الذي كنا نحاذره، في قول كعب وفي قول ابن مسعود: دهر
والحق مردود بأجمعه والظلم والبغي فيه غير مردود إن دام هذا ولم تحدث له غير لم يبك ولم يفرح بمولود. ولقد وجدت سفيان بن عيينة أنه قال: قلت للثوري أوصني، فقال: أقلل من معرفة الناس. قلت: يرحمك الله، أليس قد جاء في الخبر: أكثر من معرفة الناس فإن لكل مؤمن شفاعة؟ قال: لا أحسبك رأيت قط ما تكره إلا ممن تعرف. قلت: أجل. ثم مات، فرأيته بعد موته في المنام بحجج، فقلت: يا أبا عبد الله أوصني، فقال: أقلل من معرفة الناس ما استطعت فإن التخلص منهم شديد. وقد قيل في معنى هذا الخبر نظما: وما زلت مذ لاح المشيب بمفرقي أفتش عن هذا الورى وأكشف، فما إن عرفت الناس إلا ذممتهم، جزى الله خيرا كل من لست أعرف، ولي ذنب أستحق به الجفا، سوى أنني أحببت من ليس ينصف. وقال الفضيل رحمه الله تعالى: هذا زمان احفظ فيه لسانك وأخف مكانك وعالج قلبك وخذ ما تعرف ودع ما كلها تصب في معنى أو في مصب واحد، وهو أقلل من معرفة الناس، والمقصود الناس اللي هم عامتهم، لكن لا يعني ذلك أنك تتعرف على الصالحين، تتعرف على العلماء، على الأولياء، بل هؤلاء جالسون. فالمقصود أن الناس عامة الناس. لما؟ لأن الناس هؤلاء اللي هم العوام الذين أنت لا تستفيد منهم يوم القيامة هم يطالب، يعني إذا هذا الإنسان إذا وقع في سؤال يوم القيامة فيفتش عن حسنات، وهذه الحسنات ليست عنده حسنات، فماذا يعمل؟ يطالب بحقوقه، وهذا فلان يا رب يوم من الأيام ما رد عليه السلام، وهذا يبدأ يطالب من حسناتك لعله ينجو، فيطالب ويطالب ويطالب ويطالب، سبحان الله، وهكذا، وحتى يأخذ حسناتك كلها. وأما الذين تحابوا في الله سبحانه وتعالى ما عندهم ما يطلب حقهم من أخيه، لأنهم قد تعاهدوا فيما بينهم في الدنيا على إسقاط الحقوق، بمعنى أنا سأؤدي حقك قدر الاستطاعة، ولكن لا أطالبك بأداء حقي. ولذلك كان هذا على عهد الصحابة الكرام والمهاجرين والأنصار عندما بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم على الأخوة في الله عز وجل، وعلى إسقاط المطالبة بحق كل واحد منهم مع مطالبة النفس بالأداء. الله يوفقنا إياكم. Sufyan al-Thawri also said to have written to Abbad al-Khawas, may Allah bestow his on them both, you are at a time from which we have been told the companions of Muhammad, Allah bless him and give him peace, sought refuge with Allah, lest they should reach it. They had knowledge that we do not possess, so how is it for us when we have reached it with little knowledge, little patience, and few assistants to help us do well, along with misery from this world and corruption from its people? According to Umar ibn al-Khattab, may Allah be pleased with him, he said, in seclusion there is welcome relief from bad associates. In similar vein, a poet has said, this is a time of which we need to beware. According to Ka'ab, according to Ibn Mas'ud, it is an age in which truth is rejected entirely, while wrong and injustice are not rejected at all. Blind and deaf are those confused by such times when Iblis has the chance to succeed and ascend. If this lasts long and nothing happens to change it, no death will be lamented and no birth celebrated. I have discovered that Sufyan bin Uyayna said, I have asked al-Thawri to give me some good advice, so he told me, devote very little time to acquiring familiarity with people. And then I said, may Allah bestow His mercy upon you. Surely we have been in the traditional report, devote a great deal of time to acquire
familiarity with people, for every believer has right to intercede on another's behalf. He then went on to say, I suppose you have never experienced something you detest except from someone you know well. I said, yes, that is true. Then he died. May Allah bestow His mercy upon him. And I saw him in the dream some years later. So I said, Oh, Abu Abdullah, give me some good advice. He told me, devote little time to familiarity with people, as little as you can, for deliverance is very hard to achieve. The meaning of this report has also been expressed in poetry. Ever since grayness first appeared in the parting of my hair, I have not ceased to examine and investigate these creatures. The more I have come to know human beings, the more I have fault with them. May Allah grant a good reward to everyone I have not come to know. There is no sin for which I deserve to be treated with aversion, except that I have loved someone who did not act justly. It has also been said that these words were inscribed on the door of a Thawri's house. May Allah grant a good reward to those who do not know us well, and may He not grant that to our friends, for we have never suffered harm except from them. The sense of this inscription has also been expressed in poetic verses. May Allah grant a good reward on our behalf to those with whom we share no affection and with whom we are not mutually acquainted, for no grief has afflicted us and no harm has befallen us from any people except those we love and know well. It was Al-Fudayl, may Allah bestow His mercy upon him, who said, this is a time when you must guard your tongue, conceal your status, cure your heart, accept what you know to be right, and leave what you know to be wrong. And says that all this that was just mentioned is basically explaining that we should try to reduce our following of people, meaning of getting to know or basically putting tabs on people, trying to find out what the common folk is doing, following up on their news, things like that. But this does not mean that we shouldn't see and try to know what the Salihin, the righteous people of our age are doing, and follow on their lessons and follow on their lectures and their durus. But he mentioned why we shouldn't follow on normal people, the Amat Nas, is because the more people we get to know, the normal people, the people that we don't have that strong of a relationship with, people who we don't have akhuwa, brotherhood for the sake of Allah, is that on the Day of Judgment, when they will be judged, when those people will be judged on the Day of Judgment, and then when they will be put before the scales and they'll be asked, and when their deeds will run short, they'll ask Allah, oh Allah, so and so person, he did not give me my rights. I said salams, respond to my salam, so give me from his good deeds. So the more the normal people you know, just like that in vain, the more on the Day of Judgment they'll take your good deeds to the point that you'll be left with no good deeds. But as for those who love each other for the sake of Allah, these people, it's good for them that they follow up on one another, because they have in this world taken an oath from one another to give up taking their rights, but try as much as they can to give the other person's right. So this is the same thing which the Sahaba did when they took bay'ah, when they took the allegiance with the Prophet ﷺ, that they took the allegiance that they will not ask for their rights, but they will give the rights of their brothers. And then he said, grant us success in whatever that pleases him. بارك الله فيك. يقول الفضيل وقال الفضيل رحمه الله تعالى: هذا زمان احفظ فيه لسانك وأخفي مكانك وعالج قلبك وخذ ما تعرف وتع ما تنكر. طبعا عندما نستمع إلى كلام هؤلاء الأئمة في نصائحهم نحاول أن نطبقها قدر المستطاع. فالفضيل سيدنا الفضيل رحمه الله تعالى يقول: هذا زمان احفظ فيه لسانك. هو يتكلم عن زمانه، فما بالك بزمان هذا. وفعلا نحن الآن نجد هذا الواقع، الذي لا يحفظ لسانه تكثر سقطاته، وممكن كلمة واحدة تكون سببا في إهلاكك والعياذ بالله تبارك وتعالى. احفظ فيه لسانك وأخفي مكانك، بمعنى أنك عندما تخفي مكانك ما تجعل الناس يعرفونك، لأنه إذا عرفوك الناس جاءوك وأشغلوك وأزعجوك
وربما آذوك، يعني إزعاج مثل ما يقال، فأخفيه مكانك بأن تكون مع الله سبحانه وتعالى. وطبعا قدر المستطاع يحاول الإنسان ذلك، وعالج قلبك في معالجة أمراضه ووساوسه وخواطره. نحن الآن يعني يحتاج الواحد منا إلى أن يصل إلى أنه يحاسب خواطره. كيف مثلا إذا جالك خاطر معصية قبيحة من القبائح، لا تسكت. من أين جاء هذا الخاطر؟ كيف يتجرأ هذا الخاطر؟ مثلا يقول لي ليش ما جرب تشرب خمر والعياذ بالله عز وجل. كيف تسلل هذا الخاطر؟ من أتى؟ كيف وصل؟ ممكن تكون هذا أتى من خلال نظرة، من خلال طعام مشبوه أكلته، من خلال أنك تعرفت على إنسان فاسد، من خلال أنك شممت رائحة من معرض عن الله سبحانه وتعالى يسمونها الأنفاس، تؤثر. ألا يقولون أن نفس المدخن يؤثر في غير المدخن؟ هذا في الحس، جراثيم أو ميكروبات أنت لا تراها. وكذلك المجالسة لأهل الباطل ولأهل الغفلة. في الكلام الإنسان، أنت عندما تستمع لأناس قالين كافرين دجالين كذابين، أذنك. قال سبحانه وتعالى يصف اليهود، قال سماعون لإيش؟ للكذب، أكالون للسحت. طيب ربي أنا إيش يستفيد لما تقول لي سماعون للكذب وهم يهود؟ يقول لك هذه من صفاتهم. ولما يذكر لك الله صفات أعدائه فإنه يحذرك منها ضمنا، فاحذر منها. الله يثبتنا وإياكم مما يحب ويرضى. He mentioned the quote from Al-Fudayl, may Allah bestow His mercy upon him, who said, this is a time when you must guard your tongue, conceal your status, cure your heart, accept what you know to be right and leave what you know to be wrong. And he said, when we hear the sayings of these salafs, then we should try as much as we can to implement them. So for instance, when he mentioned to guard your tongue, and this is, he's mentioning from his, let alone our own time. And he said, what you normally notice nowadays, that people who do not control their tongue, they are the ones who slip very often. One word could make them fall down in a lot of ranks. And then the other thing he mentioned, to conceal your status, to not let people know what your rank is. Because once people get to know your status, they would come to you, they disturb you, they might bother you as well. To try as much as possible to conceal your status so that you can isolate yourself, to spend as much time as possible with Allah. And then he said to cure your heart from the diseases of the heart, from the whispers that come to your heart. And in this age, he said, what we are trying to do is that we follow our thoughts. We ask ourselves, if for instance a bad thought comes to our heart, we ask ourselves where this thought comes from. We shouldn't just let it go like that and let it lower our ranks, but ask, how did it come to us? It may be that it came to us from a wrong side, that we looked at something haram, or that we may have eaten something that's a bit dodgy, or that we spent time with the bad person, a person who himself had bad thoughts in his heart. Or it could even be that it's the breath of a person who does not possess good thoughts in his heart. And he gave an example of this from just the world of the ephemeral world, the world that we live in, like the example of a smoker, that the breath of a smoker is actually harmful for us. And this is in the physical realm, let alone the spiritual realm, what happens that when their breath goes into our breath. He said, like sitting with people who are heedless, doing zikr of Allah, sitting with people who are disbelievers, or people who are two-faced, your ears get affected. And he said the dalil for this is
this quality of, or the dalil for this is from the Quran. Allah mentions the attribute of the Jews, that they're the ones who excessively listen to kadhib, to lies. And then he says, why is it that Allah told us the attributes of the Jews? And he said that's because Allah is warning us in it so that we don't go about doing the same things they did. We don't go about listening to kadhib, because then it will affect us. It will make these thoughts come into our hearts. ثم يقول وخذ ما تعرف ودع ما تنكر. خذ ما تعرف من أمور التي ليس فيها شبهات من أمور دينك. الشيء الذي اتفق عليه مثلا الأئمة الأربعة خذه. أما الشيء الغريب العجيب الذي لم تسمع به من قبل من عالم أو من ولي أو من أهل السنة والجماعة فدع ما تنكر. وهذا توجيه قد وجه من قبل النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حتى يسلم الإنسان من الوقوع في الشبهات. والوقوع في الشبهات وقوع في المحرمات، والوقوع في المحرمات إنما هي نار تحرق الإنسان. الله يحفظنا وإياكم منها. And then the following of remainder of the quote is Al-Fudayl, may Allah be pleased with him, said, accept what you know to be right and leave what you know to be wrong. And Habib mentions, like for instance in regards of the deen, if you come across things that are doubtful or some things you've never heard before, or things that the scholars of Ahl Sunnah wal Jama'at do not agree upon, or it's not heard from them, then leave it and follow only that thing that you have certitude in, that is convincing. Because those people who fall in things that are doubtful, they will eventually fall in things that are haram. And he said, may Allah protect us. يقرأ. وقال الثوري رحمه الله تعالى هذا زمان السكوت ولزوم البيوت والرضا بالقوت إلى أن تموت. وعن داود الطائي رحمه الله تعالى صم عن الدنيا واجعل فطرك الآخرة وفر من الناس فرارك من الأسد. وعن أبي عبيد أنه قال ما رأيت حكيما قط إلا قال لي في عقب كلامه إن أحببت ألا تعرف فأنت من الله تعالى على بال. والأخبار في هذا الباب أكثر من أن تحصى فلا يحتمله هذا الكتاب. وقد صنفنا فيه كتابا مفردا وسميناه كتاب أخلاق الأبرار والنجاة من الأشرار. فقف عليه ترى العجب العجاب والعاقل تكفيه إشارة والله ولي التوفيق والهداية بفضله. آمين آمين آمين. إذن الإمام الغزالي ذكر لك السبب الأول. ليش؟ هذا كله عبارة عن تمهيد لما سيلقيه لك، ولا زال في التمهيد. وهذه عادة الإمام محمد بن أحمد الغزالي في أنه يحاول أن يقنعك، لأنه عنده أسلوب الإقناع والفلسفة في الخطاب، بحيث إذا اقتنعت بكلامه تنتظر ما سيمليه عليك من العلاج، ما هو المطلوب. فلذلك ذكر الآن هذا كله كلام في الخصلة الأولى، يريد أن يقنعنا رحمه الله تعالى على أن الناس الاختلاط بهم سيوقعونك في مشكلتين اثنتين. تكلم عنها الخصلة الأولى. المشكلة الأولى أنهم يشغلونك عن عبادة ربك. طيب، وتكلم عن هذا الشيء. لذلك كلام أن تلازم البيوت وأن ترضى بالقوت حتى تموت، هذا كله فقط من أجل أن لا تحتك بالناس قدر المستطاع. وقلت سابقا يعني الناس الآن أكثرهم خارج البيوت. ليش؟ يريد يعني يسترزق الله سبحانه وتعالى فيما هو زيادة على ذلك. وقلت سابقا أن كثر الناس بخروج من الأعمال الزائدة عن احتياجاتهم
صار يتغرب عن الأوطان، يسافر كثيرا، ابتعد عن زوجته، ابتعد عن أولاده، خسر تربية أبناء. بمعنى تجد واحد مثلا، هذه مسألة حق ولكنها مرة، دواء مر لكنه حقيقة. فتجد الواحد مثلا ما عنده وقت، ليس لديه وقت يجلس مع أولاده، فماذا يعمل؟ يتفق مع مدرسة يدرس أبنائه أو بناته. نعم، هو هذا المدرس أو المدرسة أدى شيء من الواجب، لكن أنت خسرت كثيرا، أنت خسرت كثيرا. أولى بتعليم أبنائك هم أبوهم، أولى من تعليم ببناتك أبوهم وأمهم، لأنك ستأخذ حسنا وستلقون عنك وسيكونون لك بذرة صالحة بعد موتك. أنت عندما تعلم أبنائك بنفسك وتشرف عليهم بنفسك، تلقنهم القرآن بنفسك، هذا شيء كبير هذا، لأن هناك أسرار لا تكون إلا الآباء وأبنائهم، أسرار روحية، أسرار باطنية. لا بأس أن تأتي بمدرس ومدرسة يعلمونهم، لكن لا تجعل المدرس والمدرسة يعلمونهم كل شيء وأنت لا تعلمهم شيء. خذ نصيب أنت، قل لهم مثلا أما تعليم مثلا الصلاة فهذا علي. مثلا جيت مدرسة تعلم أبنائك التجويد والقرآن والتلاوة، لا بأس، لكن قل لهم أنا سأعلمكم مثلا الآداب النبوية صلى الله عليه وسلم، تنامون، كيف تستيقظون، كيف تتوضؤون، كيف، هذا علي، خذ لك نصيب من ذلك. الله يوفقنا إن شاء الله. فهذه من آفات السفر، آفات العمل، تمام، سفر سفر سفر، فلا تخسر أولادك. يقولون بعض العلماء لا تجعلهم أيتاما، لا تيتمهم وأنت حي، لا تيتم أبنائك وأنت حي بينهم. مفهوم؟ في بعض الناس جعل أولاده كالأيتام وهو موجود بينهم لكنه مشغول. طيب إيش الفائدة؟ أنت مشغول مش عندهم، أحسن تموت ولا كيف يعني؟ ما الفرق بين الميت؟ اليتيم فقد أباه، وابنك فقدك وأنت حي، مشغول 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 مشغول. طيب إذا أنت مشغول لما تزوجت إذن؟ لما؟ الله يثبتنا وإياكم إن شاء الله. ما تقدر تجلس مع أولادك يوميا، اجلس معهم مرة في الأسبوع، مرة في الأسبوع اجلس معهم، هم أولى بك وأنت أولى بهم. الله يوفقنا وإياكم. قلنا الحق مر لكنه لا بد منه. Then Imam al-Ghazali mentions, Thawri said, this is the time of silence, staying at home and being content with basic nourishment until you die. According to Dawud at-Ta'i, bestow his mercy upon him, you must fast from this world, devote your nature to the hereafter, and flee from people as you would flee from the lion. According to Abu Ubaidah, I met a wise man who did not tell me at the end of his speech, if you love to be unknown, you are sure to receive Allah's favor. Traditional reports on this subject are too numerous for to contain them well. We have compiled a separate book devoted to it, which we have entitled The Book of the Moral Ethics of the Righteous and of the Salvation from the Wicked. You should consult it, for you will discover wonders and marvels. A hint is enough for the intelligent person. Allah is the custodian of enabling grace, and right guidance is due his favor. And Habib mentions that this is the style of Imam al-Ghazali, in which when he writes his books, he first prepares the reader for what will come ahead. Like right now, he's mentioning to you what the hurdles that you'll face, and then to you what is the solution for this. He said, like for instance in this chapter, the hurdle is unnecessary mixing, or mixing too much with
the creation of Allah. And he mentioned the problems that would happen is that it would distract you from Allah. So he mentions sadly that a lot of people, and he mentioned this in the previous Dars, he said that a lot of people have left their houses for things that are unnecessary. Like for instance, people would work extra to acquire things that are not really required by them. They are basically working extra hours, staying more outside the house for attaining money or wealth that is not really needed by them. So what happens in this case? In this case, what happens, he leaves his family for longer hours. He cannot spend that much time with his children. He cannot properly rear or give tarbiyah to his children. He doesn't find any time to sit with them. And so what he does is that he hires a teacher and tells the teacher, okay, you teach my children. But the problem with this is that Habib mentions that you are more deserving to teach your children than a teacher is. You should be the one first teaching your child than a teacher. There's nothing wrong in having a teacher at least teach something, because he said that there are secrets that only exist between the parents and the child. There's a connection between their souls, between their hearts, that a normal teacher cannot have, but the parents of a child would have it. Like for instance, if you have a teacher, at least just tell the teacher, okay, you can teach the child Tajweed, you can teach the child Quran, but let me teach prayer, let me teach all the etiquettes of the Prophet ﷺ, so you will get the reward every time when your children go and pray, or where they do follow the sunnah of sleeping, of waking up, of eating and all those things, you will get the reward of that. So he said, he then said that some of the scholars have said that do not make your children orphan while you are still alive. And you can do that because what is an orphan who does not have a father? But if you're busy all the time, you don't have that time to spend with your child. So it's as if your child becomes an orphan because he suffers the same way an orphan would. So he said, even if you cannot sit every day, at least sit once a week with your child. And he said, sometimes these things are a bit bitter to take, but this is the reality of what we're facing today. The people are just spending too much time working for things that they don't really need, to the expense of protecting their family and their children. And then he said, may Allah make us firm. الحبيب صلى الله عليه وسلم رغم انشغاله إلا أنه كان يعلم خاصة أحفاده الحسن، ولطالما كانوا يعني يلعبون أمامه ويلاعبهم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، حتى أنه ذات يوم كان سيدنا الحسين رضي الله عنه كان طفلا يحبو أمام النبي صلى الله عليه وسلم، فوجد تمرة ملقاة في الأرض فأخذها، وعادة الأطفال معروف أي شيء يجده في فمه رضي الله عنه وارضاه. فالتقط الحسين وهو طفل صغير تمرة من شدة الجوع، فعندما وضعها في فيه رآه الحبيب صلى الله عليه وسلم فحمله وقال كخ كخ كخ، مثل ما أنت تشوف أبنائك كخ، حتى أخرجها. عجيب، يعني واحد يقول له كيف هذا طفل حرام مسكين. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال لا أدري لعلها من تمر الصدقة، ونحن أهل البيت لا تحل لنا إيش الصدقة إلى هذا الحد، لعلها من تمر الصدقة. فانظر إلى أين وصل هذا التعليم، إلا أنه لا يجعل أو يأكلون أي شيء ليس لهم. أحيانا أبنائك يروحون بيت الجيران وهكذا، يجيب ألعاب مثلا، من فين جبت هذه اللعبة؟ يقول من بيتنا، يقول رجعها، أو يأخذ بسكوت هكذا. علمهم
أنهم لا يأخذوا شيئا إلا بإيش؟ بإذن. من هذا يعلم غيرك أنت؟ أبوهم وأمهم، فعلمهم، هم أولى بك. أسأل الله عز وجل أن يسامحنا في تقصيرنا مع أبنائنا. وزوجتك لا تنساها، تسافر هي تنتظرك 4 أشهر وأنت تسافر مشغول، بعدين تتزوج عليها. هي مسكينة تنتظرك، بعدين أنت تقول أنا معليش تأخرت، أنا مشغول بالزواج. لذلك لابد أن تقدر كل أمر بقدره، وأن تجعل الأمر على ما أولاك الله به من الحقوق. فالزوجة حق والأبناء حق، فالله يكرمنا وإياكم بأداء الحقوق. فمن لم يؤدي الحقوق وقع في العقوق. Habib then mentions a story in the life of the Prophet ﷺ, that if you look at the Prophet ﷺ, how he would teach his grandchildren, Sayyidina Hassan and Hussein radhiyallahu anhuma, they would, even though he had, ﷺ would be like the most busiest man today, he had so many things to do, he would still spend a lot of time with his grandchildren. He would see them play in front of them, and he would play with them as well. And then he mentioned the story that once Sayyidina Hussein was in front of the Prophet ﷺ, and he was hungry, he was at that time, and then he saw a date on the ground, and he did what all children would do. They put something on the ground, they pick it up and they put it in their mouth. So when he ate, because he was hungry, he ate the, and when the Prophet ﷺ saw that, he came to Sayyidina Hussein up, and then he said, he's like telling him, spit it out. Is that what it means? To spit it out until he radiallahu anhu spat it out. And then, so one, if nowadays if people would see this, they would say, oh, why is he doing that? I said, the child's hungry as well. But then the Prophet ﷺ said that it could be that this date is from charity, and we're from Ahlul Bayt, and Ahlul Bayt the house of the Prophet ﷺ do not eat from charity. And he said, from this what we learn is that we should teach our children these basic etiquettes of, like for instance, eating what is rightfully yours, eating with permission, eating what is halal. A lot of times our children go out and eat things and from the neighbors, they took it from the neighbors, they came home and you asked them, oh, where did you get it from? And they're like, oh, I saw it in my neighbor's house. But did they take permission? But it's not about just this thing of eating, it's about teaching them etiquettes. And what Habib's trying to get at is, who will teach your children these etiquettes apart from yourself? You are the most responsible for your children to teach them these things. And he said, it's not just your children, it's also your wife as well. If you have to travel because of your work, you're spending all this outside your house, and your wife is there waiting for you, then why did you get married if you were going to do this? So he said, what is required, or what the summary of what all this is to give everything its right, to give your wife her rights, to give your children their rights. And he said, in the end he said, the one who does not give other people, the one who does not give people their rights normally falls in doing bad deeds. It's an Arabic rhyme, does not sound that good in English. من لا يهتم بالحقوق يقع في العقوق. نعم إن شاء الله. نعم نحن بحاجة الواحد منا خاصة في الزمن هذا أن يعطي أهله وزوجته وأولاده من وقته قطاع الطريق. ولكن مع الأسف أننا نعيش في زمن حتى الأسرة، يعني لما تدخل البيت كل واحد تجده يعني ماسك الجهاز تبعه. رب الأسرة مع الفيسبوك، والمرأة مع مثلا تويتر، وهذا مع يوتيوب، وهذا هم في هذه الأجهزة
على شبكة التواصل الاجتماعي، لكن على شبكة الانفصال الأسري. هم متواصلون outside لكن inside مش متواصلين، صح ولا لا؟ هذه هنا وهذه هنا. لابد في وقت يعني كلوز كل الأجهزة، تمام، وافتح الحوار مع الأسرة مع الأولاد. مستعدين؟ الله يوفقنا إن شاء الله. So he said we should give time to our family, and especially age when there's all these things out there that are distracting us from doing it. But also within our families, we find nowadays that someone would come into the house and you'd find everyone in the house busy with the little devices that they have. Some are on their Facebook. The head of the house is on the Facebook. Some of them are on YouTube. Everyone's connected to this social network that's really connecting them to everyone outside the house, but disconnecting them from everyone inside the house. So Habib says that it's imperative that we switch off these things and give our family their rightful time, to spend time with them, to start a discussion. So he asks, are we all ready for this? كان السلف شغل في الآخرة. طبعا ربما تتعجبون مما أذكر لكم، هذا كان سابق، ولا أدري هل يوجد هؤلاء اليوم أو لا. كانوا هؤلاء يطلبون رزق كل يوم فقط. وأعطي تجد بعض السلف لو عنده محل أو دكان مثلا يبيع فيه مواد غذائية كالبقالة مثلا، أو يبيع به الأقمشة، هو يقول أنا أحتاج في اليوم مثلا 200 درهم، فإذا جاء زبون أو 2 أو 3 اشتروا بضاعة بهذا المبلغ، رضي وأغلق المحل واشتغل بعبادة ربه أو بدروس العلم. خلاص أنا اكتفيت، أنا جيت اليوم قوت يومي، خلاص. لا يقول لك شيطان لا تخسر زبون 2 و3، خليه 100,000 و2000، ولا يزال يطلب فيشغل عن الله سبحانه وتعالى. سبحان الله. اليوم طبعا مستحيل أن تجد مثل هذا، يقول هذا مجنون هذا. الله المستعان. Habib mentions a story of our Salaf's predecessors, and it may be that it's very difficult to find someone like this today. The Salafs were people who were completely occupied in the hereafter, in Allah. And so he mentions like in the past, the righteous people who would be working at the souk, they would only seek what they required. So even when they would be, if they had where they'd sell clothes or they would sell fruits or vegetables, they'd say, okay, I just need, let's say, 100 dirhams a day. I don't need more than that. So they open their shop, and then when comes one customer comes, 2 customers come, they sell the goods and they make their 100 dirhams. After that, they say, okay, I've got the money I needed. I don't need to sell anything more. So they then shut down their shop, and then they start either praying or spending time with Allah or attending the durus of knowledge. But he said, but in today's age, this would be something that's impossible to be seen, that people would be like, oh no, I need to get more, I need to get 1,000, I need to get 2,000 dirhams, and keep working and money that is not really required. كان عندنا في تريم يسمون العمال، هؤلاء اللي هم العمال أو البنائين أو اللي عندهم مزارع، كانوا في منهم كانوا يسمون أنفسهم بدروس الحبايب على قولهم مشايخ ملتزم. ولذلك كانوا عندنا في تريم شيء يسمى الروحة، يمكن بعضكم يعرفها. الروحة تكون غالبا بعد صلاة إيش؟ العصر، ويحضرون فيها شيء من العمال، لأن العمال في الصباح عندهم الباكر يروح مزرعة الصباح، ما قبل بعد العصر يجون هذه الروحة. لذلك مثلا الذي حضر منكم شيء من روحة سيدي الحبيب عمر في تريم في دار المصطفى، عدة كتب له يقرون، هذا يكتب في كتاب وهذا يكتب كلام موزع، شيء في تفسير وشيء هكذا، ويدعون فيها العوام. من خلال هذه المجالس الروحة هذه خرج مفتون من هؤلاء العمال. تجد عمال هذا في يعمل في عادته، لكن إذا سألتم مسألة دقيقة في الوضوء في الحديث في الفقه يجيبك من مجالس الروحة هذه، لأنه مواظب عليها.
مواظب عليها. لذلك لا تستغرب عندما يقال شيخ لمن لا شيخ له. تمشي تحصل واحد عامي يقول لك لا وضوءك غير صحيح. تمام، أنت عامي وأنت ولا إيش أنت؟ هل أنت واعظ ولا أنت إمام ولا أنت خطيب؟ لا، أنا أقول لك أنا ما، بس لأنه مواظب مستمر. ربما اليوم قل هذا طبعا، لكن الحمد لله يخلو من خير إن شاء الله تعالى. حتى اجتمعوا في تريم في أحد سنواتها في مسجد الجامع، تعرفون مسجد الجامع في تريم، تمام، في الصف الأول 365 مفتي، كلهم بلغوا مرتبة الإفتاء. مفتي كلهم في الصف الأول، تدخل خطبة الجمعة من أول الصف إلى آخره كلهم بلغوا مرتبة الإفتاء. الله الله، شيء عجيب. يا رب كرمنا إن شاء الله. يعني عندنا في حضرموت الشيء الذي ذهب ولم يعود، يا راد الضالة الله يعيد ما فات إن شاء الله تعالى. نعم. He mentions like in Tarim in Yemen, for those of you who went there would notice that in Tarim there are builders, there are people who work in the farms. And another thing they have in Tarim is they have lessons after Asr, what they call the Rawha. And in this lesson they study many books. They study books of Tafsir and other sciences. And they keep it at that time because these builders and these people who work in farms usually work during the day. And when they're done with their work, they go and attend these durus. And he says, what's really amazing is that from just these durus, muftis have come out. And muftis who are basically builders or farmers, just because they were consistent in attending these rohas day after day and year after year. So he said, which is why there's a famous saying that for someone who doesn't have a sheikh, even the streets of Tarim is their sheikh, because you won't be surprised. Don't be surprised if you're walking in Tarim and you find someone, a farmer or a builder comes and tells you, oh, your wudu is not correct, because he has that knowledge. He's attended all those gatherings and he's attained that knowledge. And he said that there was a time that in one of the main mosques of Tarim, Masjid Al-Jami', that there was a time that in the front row for the Fajr prayer there were 390 muftis in just the first row. And it had reached that state. So many muftis. الله يكرمنا إن شاء الله. والفقير أقول أنه من ألزم نفسه، خذ هذا كلام، من ألزم نفسه أن يتابع مثلا عن الحي عمر في روحاته، والحمد لله موجود في موقعه، موجودة سواء كانت لايف أو مسجلة، بس تستمر وتواظب تبلغ رتبة الصحية. لأن الكلام الذي يقال فيها كلام كبير، كلام عظيم. وإن زدت عليها إرشادات السلوك اللي هي التي تقال في المولد، يعني استخلصت منها الفوائد واستمعت إلى الروحة في دار المصطفى، ستكون قد قطعت مسافات طوال، لأن جمعت فيها أسرار. فجزا الله عنا شيخنا الحبيب مر، وجزا الله عنا كل مشايخ أهل الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه. And then Habib says, and he says that I'm guaranteeing you this, basically, that if any one of us were to follow on these durus of ilm, and if you follow Habib Umar to follow, like for instance, the Rawha of Habib Umar, which is either he follows live online or if he follows lessons, but if he continuously does that he would eventually reach the level of Siddiqiyya, the highest level of sainthood. And if, for instance, he also adds the Mawlid and the talk that Habib Umar gives at the Mawlid, that he gain the knowledge that is required for him to traverse huge obstacles and huge hurdles in his spiritual path to Allah. So then Habib Hussain makes the dua that Allah give reward to all our mashayikh from our behalf. نقرأ شوي كذلك في الخصلة الثانية بما يسببه لك اختلاطك مع الناس. نقرأ. وأما الخصلة الثانية التي تقتضي التفرد عن الناس في هذا الشأن، أن الناس يفسدون عليك ما يحصل لك من العبادة
إن لم يعصم الله سبحانه بسبب ما يعرض من قبلهم من دواعي الرياء والتزين. ولقد صدق يحيى بن معاذ الرازي رحمه الله حيث قال: رؤية الناس بساط الرياء. وهؤلاء الزهاد خافوا على أنفسهم هذا المعنى حتى تركوا الملاقاة والتزاور. ولقد ذكر أن هرم بن حيان قال لأويس القرني رحمه الله: رحمهم الله يا أويس صلنا بالزيارة واللقاء. فقال أويس: قد وصلت هو أنفع لك منهما، وهو الدعاء على ظهر الغيب، لأن الزيارة واللقاء يعرض فيهما التزين والرياء. وقيل لسليمان الخواص: قدم إبراهيم بن أدهم أفلا تأتيه؟ فقال: لأن ألقى شيطانا ماردا أحب إلي من لقائه. فاستنكروا ذلك من قوله، فقال: إني أخاف إذا لقيته أن أتزين له، وإذا لقيت شيطانا أمتنع منه. طبعا هذا مقام كبير بالنسبة لهؤلاء الأكابر، وكل يتكلم من مقامه، ولكن نحن لا بأس عندما نقرأ كلام هؤلاء الأكابر تعرف أنت وين فيزيدك إقبالا ويزيدك تذللا لله سبحانه وتعالى. فخلاصة الخصلة الثانية مما يجعل الناس يعني أو أن تنفرد عن الناس أنهم يفسدون عليك العبادة. الخصلة الأولى إيش قلنا؟ ماذا الخصلة الأولى بالنسبة للاختلاط مع الناس؟ أنهم يشغلونك عن العبادة. الخصلة الثانية أنهم يفسدون عليك العبادة بالرياء والسمعة والتزين والعجب إلى آخره. قدر المستطاع أنك تبتعد عن أعينهم. كيف تبتعد عن أعينهم وأنت ملازم لهم؟ نقول على الأقل أن تجعل لك عبادة في الخلوات. يعني في بعض الناس مثلا إذا ما في مثلا مجلس ذكر ما يذكر في البيت. مثلا إذا ما سوينا درس ذكر في مجلسنا هذا يقول خلاص ما في ذكر. ليش ما تذكر لوحدك؟ إذا ما في حلقة تحفيظ خلاص ما يقرأ قرآن. إذا ما في درس علم يقول خلاص الأسبوع هذا ما في مجلس. طيب وانت ايش تسوي انت؟ خلاص فاعمل في الخلوات دائما مع الناس اجعل لك في الخلوات شيئا. ولذلك كثيرا أذكر لكم عندما نوقف الدرس مثلا لسفر أو هكذا أقول هذه فرصة أن واحد يراجع نفسه فين؟ في بيته، يراجع يستذكر يذكر الله سبحانه وتعالى. لا تتوقف، ما عندنا توقف أبدا، واصل تمام، لا نستوب على قولهم. الله يوفقنا وإياكم إن شاء الله تعالى. تفضل. يعني يقولون سيروا إلى الله عرجا ومكاسر، حتى وإنت عرج امشي امشي، مش مهم متى تصل، ما دام مديت تمشي ستصل. لأنك مهما وصلت سينتظرونك. أنا فرطكم على الحوض. لا تقل، يقول ابن الوردي لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. مفهوم؟ لا تقل قد ذهبت خلاص أقول له هذا الناس راحوا. لا، كل من سار أنت سر، لكن جالس في البيت يقول والله خلاص الموضوع. طب امشي، تحرك. أنا أعرج، امشي، سيأخذ وقت، مش مشكلة. كيف مو مشكلة؟ قال لو بدأت تمشي أي تسير إلى الله عز وجل، ولو كنت أكسح أعور أعرج مشلول، فإن الله سيطوي لك طريق يختصرها لك. فهمت؟ قال صلى الله عليه وسلم وعليكم بالدلجة. الدلجة هي السير آخر الليل. فأدلج، ومن أدلج بلغ منزل، وعند الصباح يحمد القوم السرى. طولنا عليك محمد، تفضل. And then Imam Ghazali mentions, as for the second factor that requires you to practice isolation from people, it is that people will corrupt the worship you succeed in performing unless Allah, glory be to Him, grants immunity.
They will do so by means of the incentives they offer, encouraging hypocrisy and ostentation. Yahya bin Mu'adh al-Razi, may Allah bestow His mercy upon him, spoke the truth when he said, the desire to impress other people is the doormat of hypocrisy. These righteous abstainers, many of whose sayings we have quoted above, were afraid for themselves in this context, so they refrained from meeting socially and exchanging visits. We are told that Harim bin Hayyan once said to Uwais al-Qarani, may Allah bestow His mercy upon them both, O Uwais, connect with us through visiting and meeting together. Uwais then replied, I have connected with you through something far more valuable than either of those two, that being supplication, dua in private, because visiting and meeting together can easily give rise to ostentation and hypocrisy. And Habib says, these are, when we read these stories, we should keep, these are states of great saints and awliya of Allah, and the least that we can get from just reading stories is that we can know our own state, where we stand, that eventually inshallah make us be more humble and have a state of humility before Allah by knowing our state. So he said the summary of this second part is, he said the two things that lead to that are caused by mixing excessively with people. He said the first thing is that they distract you from worshipping Allah, and then the second thing is that they spoil your worship of Allah by adding to it hypocrisy, by adding to it ostentation. So he said, how can we distance ourselves from people who we have to meet every day because of our obligations? And then Habib said that at least what we can do is have some time by ourselves alone with Allah as a part of our day, like for instance having some time at night where you wake up and pray tahajjud, or having just an hour or so, something like that, where you're doing your zikr yourself. So he said, you find a lot of people, for instance, if they cannot find a gathering of zikr, then they won't do zikr themselves. And he mentioned, for instance, sometimes our own lessons, this lesson that's happening, it gets postponed, or it gets momentarily stopped because Habib has to travel somewhere. So this is like a great opportunity for us to revise ourselves in our homes, where we check where we stand, are we really following up on the lessons or not. So he said the main secret is to not stop. As long as you're on the path, you will eventually reach. That you shouldn't be asking, when will I reach, how will I reach. No, you should ask how you will reach, but when will I reach. But you should not stop practicing, because no matter what station someone reaches, eventually at the end he is still waiting. The Prophet ﷺ is still waiting for them at the life pool at Hawd. So no matter what station they reach, they still haven't reached. And then he mentioned the quote that says that everyone who has reached. So the important thing is, as long as they're walking the path, they are there. And then he mentions in the hadith of the Prophet ﷺ that he said that it's incumbent upon you to do the nightly prayer. And he said that would eventually help. Sorry for my poor translation. ما في مشكلة إن شاء الله. يقول مازن very good. وأنا أقول excellent إن شاء الله. جزاكم الله خير. كنا نقول أنه اليوم الذي تترك فيه سنة أو لا تقرأ فيه قرآن فاعلم أنك توقفت عن السير، فلا تدعن يوما يمر عليك من غير إحياء لسنن النبي صلى الله عليه وسلم أو عامل بهن، وحتى لو قضاء. بمعنى على سبيل المثال من السنن تلبس ثوبك باليمين، أليس كذلك؟ فشخص كان مستعجل ولبس بالشمال، إيش عمل؟ يقول انزع ثوبك والبسه من جديد باليمين، انزعه بالشمال، تمام، وأعد لبسه باليمين، وأعد السنة. دخلت عزك الله دورة المياه برجلك اليمنى، وهو السنة أن تدخل إيش؟ برجلك اليسرى،
نسيت أخرج، تمام، وأعد الدخول من جديد. لا تدعن سنة تفوتك، اقضي. طيب، وهكذا خرجت من البيت بدون وضوء، ارجع ولا تخرج إلا بوضوء. فإن فعلت ذلك فأنت مواصل نون ستوب. وإن تركت هذه السنن في اليوم فاعلم أنك قد توقفت. وإن فاتك ذكر أو جزء من القرآن لم تتلوه فاجتهد أن تتلوه قبل أن تنام. لم تستطع اخصم، اعمل مش خصم راتب، لكن اخصم ساعة من نومك وعوضها في ايش؟ لك من تلاوة القرآن. هذه يحتاج إلى رجل، يحتاج إلى قوة، همة، عزيمة، قرار. من يا صاحب القرار؟ وهي مجيب. من مستعد أنه يكون قائد على جوارحه؟ ما في نوم، تنامين عن القرآن. ليش؟ خصم ساعة من نومك. طب ليش؟ عشان القرآن. كل هذا عشان القرآن. طيب عادي، ما راحت الدنيا يعني، ما راحت. كيف راحت الدنيا والآخرة إذا لم نقرأ القرآن؟ خسرت خسرانا مبينا. قالوا إذا لم تكسب، هي الخسارة نوعين عفوا. الخسارة الأولى كسب السيئات، والخسارة الثانية فوات. الخسارة نوعان: كسب السيئات وفوات الحسنات. الله لا يجعلنا من الخاسرين. الخسارة نوعان: كسب السيئات وفوات الحسنات. ومثلا واحد فاته مجلس، يقول هذه ما فاتني شيء، نقول لك فاتك الثواب. نعم أنت لم تأثم، لكن فاتك ثواب، يعني فاتك قرب، يعني فاتتك مشاهدة، يعني فاتك وصل، ومشوار طويل. الله يجعلنا يعوضنا عن كل ما فات إن شاء الله تعالى. ويمكن جلسة واحدة مع الله إن صدقت فيها جمع الله لك ما فاتك. أليس من اسمه الجامع؟ جامع إيش؟ تقول يجمع الأول وآخر يوم القيامة، هذا نوع واحد. يجمع لك كل ما فاتك، كل لحظة من عمرك فاتتك في غفلة في معصية، إن صدقت مع الله وجلست حضر مجلس خاصة مع الأولياء والصالحين، يجمعه الله لك في ساعة. أيعجز الله عن ذلك؟ أتراه عاجزا أم تراه قادرا؟ قادر بل مقتدر سبحانه وتعالى. طولنا عليك محمد، وأنت ترجم ما يس إن شاء الله. Habib then says, an example of what it means to stop at the path is that, for instance, if you leave, a day passes by and you've left one of the sunnahs, or you've left a portion of the Quran that you leave daily, then that is a sign that you've stopped your journey on the path. So what you should do is you should never stop your sunnahs, and even if you have to make up for it or do qada, like for instance, he gave an example, someone who is in a hurry and he puts on his thobe, and because he's a bit hasty, he's in a hurry, he forgets that the sunnah is to put on the right sleeve first. So how does he make up for it? And he remembers what he should do. He should take off his thobe again, and then he should take off his thobe and put it back again, following the sunnah by putting his right hand first. Or another example, for instance, someone who enters the washroom and instead of walking in from his left foot first, which is the sunnah, he puts his right foot in. So what should he do? And then he remembers, what should he do then? He should come out from the washroom and then go back in with the left hand. Or another example, Habib mentioned, if someone leaves the house without making wudu, what should he do? If he remembers, he should go back to his house, make wudu, and then leave. And that is like making up for the sunnahs that you've left. So he says, if you continue doing this, then you will be firm on, you'll be on the path, you'll be journeying on the path,
And this also includes the zikr and the recitation of the Quran that you have as a daily litany. That if you've missed it due to work or due to being busy, then you should at least, before going to bed, before going to sleep, you should make up for it, read it. So he said, but then even if it means to cut down on your sleep, it's as if you're fining yourself. You're giving yourself a fine for missing it before by cutting down on your sleep. And this requires someone with determination, someone with strong willpower. And then he said there are two things that failure has two. There are two types of failures, and this is something very important. He mentioned that we should memorize this. That the first type of failure is to do bad deeds, to attain bad deeds, and the second type of failure is to miss out on good deeds. Like for instance, he mentioned someone missed out on a gathering of zikr, a gathering of dars, and then he would say, "Oh, I didn't miss out on anything." But the reality is, he missed out on good deeds. He missed out on a lot of gazes from the saints of Allah, a lot of knowledge, divine knowledge. And then he said, but the good that if, for instance, he comes to a gathering and he's sincere and he's honest, Allah can bring back everything. Allah can bring back all the that he missed in his life where he was heedless. Allah can bring all that back if he were to be honest in one gathering, especially a gathering where there are saints and there are awliyas of Allah present, because he mentioned one of Allah's name is Al-Jami', which means the one who brings together everything. So is Allah not capable of doing that? Is Allah not capable of bringing back to us all that we've missed out on? ولقد لقي شيخ الإمام بعض العارفين تذاكر مليا ثم دعوا في آخر حديثهما، فقال شيخ الإمام للعارف: ما أظنني جلست مجلس أنا له أرجى من مجلسي هذا. فقال له العارف: لكني ما جلست مجلسا أنا له أخوف من مجلسي هذا. ألست تعمد إلى أحسن حديثك وعلومك فتحدثني بها وتظهرها بين يدي وأنا كذلك؟ فقد وقع الرياء، فبكى شيخ الإمام مليا ثم غشي عليه، فكان بعد ذلك يتمثل بهذه الأبيات: يا ويلة من موقف أخوف من أن يعدل الحاكم، أبارز الله بعصيانه وليس لي من دونه راحم، رب عفوا منك عن مذنب اسرف إلا أنه نادم، يقول في الليل إذا ما دجى آها لذنب ستر العالم. فهذا حال أهل الزهد والرياضة في ملاقاتهم، فكيف حال أهل الرغبة والبطالة؟ بل حال أهل الشر والجهالة. واعلم أن الزمان قد أصبح في فساد عظيم، وأصبح الناس في ضر كثير، فإنهم يشغلونك عن عبادة الله تعالى حتى لا يكاد يحصل لك منها شيء، ثم يفسدون عليك ما حصل لك حتى لا يكاد يسلم لك منها شيء، فلزمتك العزلة والتفرد عن الناس والاستعاذة بالله تعالى من شر هذا الزمان وأهله، والله تعالى الحافظ بفضله ورحمته. آمين. حسبك. إذن الواحد منا يفتش عن في يومه، يحاول يعني نصيحة لنفسي ولكم: لا تعتد بأعمالك مع الناس، لا تعتمد عليها. يعني لا تقول أنا مثلا صليت جماعة، لا تقول أنا حضرت مجلس منهاج العابدين، لا تقول أنا حضرت مجلس ذكر، لا تعتد بذلك، إنما اعتد بخلواتك مع الله، جلساتك مع الله، تزود منها أكثر. ولا أقول لك والأخرى دعها، لا، كما تتزود من مجالس الذكر وجماعة من حضور الجماعات، أي في المساجد، الصلوات، مجالس العلم، المولد، البردة إلى غير ذلك. تمام؟ لا تقول خلاص ينف، لا، اجعل لك في ليلك مع الله. وإن إذا جلست الملك فإنك تأخذ بفائدة كبيرة، لأنه ملك. فكيف بملك الملوك؟
الله يقوينا إن شاء الله، ثبتنا الله وإياكم إن شاء الله تعالى، ويجعل مجالسنا كلها مرحومة منظورة، واجعلنا إن شاء الله صادقين مع الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله خيرا والحمد لله رب العالمين. Then Imam Ghazali mentions, my own Shaykh, Imam Abu Bakr al-Warraq, once met with one of the experts in direct knowledge, the Arifin, and they engaged in a lengthy discussion. Then, at the end of their conversation, they appealed to Allah for His blessing. My Shaykh said to the expert, I do not think I have ever attended a meeting more hope-inspiring than this one. The expert said to him, but I have never attended a meeting more fear-inspiring than this one. Were you not intent on showing your speech and your knowledge in the most favorable light in order to impress me? Doing likewise, so we are guilty of hypocritical display, riya. My Shaykh wept profusely, then he fell into a faint. In the wake of that experience, he would often cite these poetic verses, alas for a prosperous man for whom nothing is more dreadful than the justice of the judge. I confess his disobedience to Allah, for none he treats me with mercy. O my Lord, grant pardon to a sinner who has transgressed but is remorseful. When the night grows dark, he says, oh, for a sin condoned by the All-Knowing, by the All-Knowing. Such is the state of those who practice abstinence and spiritual training when they meet. So what is the state of those addicted to desire and vanity, let alone the state of those addicted to evil and ignorance? You must know that the time has dawned on enormous corruption, and people have become the source of great harm, for they distract you from the worship of Allah, exalted is He, to the point where you hardly practice it at all. Then they corrupt what little you do practice, so that hardly any part of it remains intact for you. You must therefore resort to seclusion and isolation from people, and to seeking refuge with Allah from the evil of this time and its folk. Allah exalted is He is the protector, Hafiz, through His great favor and His mercy. Habib then says that we should search for an hour in our day, and he advises us all. He said that we should not depend on any of our actions that we do in front of people, but rather to depend on our actions that we do in isolation with Allah. And he does not mean by saying this that we should let go of the other actions that we do in front of other people, like, for instance, praying in the masjid, or attending this lesson, or attending the burda, or the majlis of zikr. He's not saying to do that, but to rather put your hope, and rather put effort in trying to put more effort and put more of your time in the worship that you do in isolation. He said to find a time in the night where you would be sitting by yourself with Allah. And he said that if you were to sit with a king of this world, you would greatly benefit. So let alone if you were to sit with the King of the Kings.